Tuir dadus estatístiku husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, totál inan ne'ebé baixa no partus iha sala maternidade Hospital Nasionál Guido Valadares hamutuk 1454. Ba jornalista sira, xefe parteira Gabinete Kontrolu Kualidade iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Sara Maria, informa asuntu ne'e kuarta-feira, loron 5 fulan Abríl, tinan 2023. Fulan Marsu, inan sira ne'ebé mak mai baixa iha maternidade hamutuk 1454 inan ne'ebé mak mai baixa iha maternidade. Husi totál ne'ebé mak mai, inan sira mai baixa, iha 1476 mak partu. Inan mak partu iha maternidade durante fulan tolu nia laran, husi fulan Janeiru to'o Marsu, hamutuk 1476 inan ne'ebé mak partu. Husi númeru ida partu ne'e, inan sira ne'ebé mak partu normál, hamutuk 959 inan ne'ebé mak partu normál. Husi inan sira-ne'e, sira ne'ebé partu liuhusi operasaun sezariana hamutuk 360, no inan sira ne'ebé ajuda ho instrumentu hamutuk 150. Enkuantu bebé sira ne'ebé moris ho kidan mak uluk iha na'in 99. Ida sira ne'ebé maka partu ho liuhusi sezariana hamutuk 360, 360. No sira ne'ebé mak partu liuhusi instrumentu, fasilita partu liuhusi ventoza, ka utiliza instrumentu, hamutuk 150. Ne'ebé mak partu husi 150. Bebé sira ne'ebé mak moris mai ho pozisaun bebé ninia pélviku ka kidan mak uluk ne'e hamutuk bebé 99. Totál inan sira ne'ebé mak mate durante fulan tolu nia laran, husi Janeiru to'o iha Marsu ne'e hamutuk na'in tolu. Kazu primeiru, kazu ida primeiru maka inan ida nia pós-partum ho sofre head trauma. Diagnosa head trauma. Trauma iha ninia ulun-fatuk, no ho psikosis. Kazu ne'e grave tebetebes, labele salva. Kazu tuirmai mak kazu ida pasiente refere husi Maliana ne'e. Kazu kolega sira hatene hotu ona, kazu ida refere husi Maliana ne'e, transfere husi Maliana ne'e. No kazu ida terseiru maka inan ne'e mai ho abortus inkompletu, hetan violénsia doméstika. Nia isin-rua semana 13, nia hetan violénsia doméstika, nia hetan abortus, raan fakar barak maka'as iha uma, no to'o mai iha maternidade ho kondisaun xoke. Entaun labele salva. Entaun, husi ne'e totál na'in tolu ne'e, sira-ninia kazu maka ne'e. Totál bebé ne'ebé moris durante fulan tolu, husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu, hamutuk 1485, no bebé moris kaduak ne'e hamutuk 33, nune'e mós bebé ne'ebé mate iha inan nia kabun laran hamutuk 43. Husi númeru ne'e, bebé na'in sia mak mate ba fresh birth ou knuuk foun. Nune'e mós bebé ne'ebé mate ho kondisaun mastradu hamutuk na'in 18. Reportajen Ana Rosária Jacinto, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.